Skangpula jotono hon sari kaham tai bubagrano bo hambai tai tini jora press meet ma phaiman kha je Mandai constitution je kongkwang jarai tongmon abono tei jeng Khnawi Bodol ungui jeng tini jora jeng sari kasang jeng abono belai khe bukhadu khunangai jeng kaisa press meet ma khaikha man karon ringkai jeng jini naihon mon ungkha greater tripoland jeng bubagrano naihonise jeng budmar uthai jeng candidate seksraye item borok no rei jeng bukhadu khunai kunu labgrei jeng jini je bubagra jongmon candidate jeng abono accept ma khainai mani bo hungkai bud kahamnai hansongo kintu borokni bisingo se basa basi abo hai naislet ni phayo kintu aborok no khubidi sini dofani bai saya aborok jeng je bubagra sino bini sak hamja khaye bo sino tuiduli tonmon bai jeng abono jeng accept ma khainai amba aijo sini rukurong no hungkoyo je bubagra candidate jongma abono han khasomoi abono han khabai khubbai khaye kosainari sini naihonmo kono sikni bai unja jeng greater tripoland jeng naihonoi jeng joba ma sole khai askunu ha hambai jotono no